Tahu kau nak, sepanjang hukum adat nan bapakai nan sarantak di alam Minangkabau, biar di darek tiga luar atau di rantau di pesisir, orang Sumando datangnya dek dijapui, tibonyo jurundiangan. Walau ragam jabutan indaklah samo, karena ada selingkah negari pusako selingkah kaum asyang padang asyang bilalang, hakikatnya tetap samo, yaitu dijapui. Minantu alun kapulang, suami alun katibo, sabalun dijapui secara adat. Itu aturan Minangkabau sampai kini alun berubah. Mari tu kaji falsafahnya. Ayah sabuikan satu contoh adat japutan nan berlaku di satu negari Tanjung Raya etan di ranah Agam Baruah. Bahwa di antara jenis alat japutan membawa tando jurpo. Kok kurang rukun sarainya marapulai alun keturun. Adapun para gaya japutannya antara lain sapu tangan besulam tapi, bare sebinjek ujung yari saratu balilin bambalau. Sudah tu ampe batang rokok begiliang, tentu saja bersirih langkok lambang simbol kepala adai. Apa makna nan tersirek dari ragam japutan tadi? Mungkasuitnya ona, ampe batang rokok begiliang tahu juga kaurang nan barampe, yaitu sabatang untuk mamaknya, sabatang untuk bakonyo, sabatang untuk pengulu, sabatang pulau kerang Sumando. Kamarilah izin dipuhunkan untuk malapeh marapulai. Setantang makna nan tasirek dari bareh sapu tangan, itulah simbol sandang pangan jariah payah ibu jubapo kini diminta orang saja. Kebaliau kolah himpunan sambah meminta mohon kadilahan anaknya dijapui ke minantu. Baitu arifnya ajaran adat dalam menjalin peradaban. Memang batu anak, secara materi hukum hanyalah orang nan berdua punya ikatan dalam lembaga perkawinan, yaitu anak daru jumarapulai. Tapi di masyarakat adat Minangkabau, perkawinan yang ideal adalah nan diikik hubungan ipabisan. Des, nan nikah anak kemanakan, nan kawin kaum dengan kaum. Dek sabab karena itu, sebagai andam minantu orang, istri memikul beban moral dalam membina dan memupuk cara berukun bayi pabisan. Pandai-pandai bertanam budina, elok-elok membau diri tahu magiahkan. Jo pembayan jan batandiang, jo ipa usah ceke telabiah mitu keduanya. Kok suami membela ranggainyo mauruh dun sanak kemanakan ataupun baragiah ke mamaknya, usah membudek jo maupe angek latadah dari cangkia, jangan nak usah. Karena lah jaso da ulunya pisang tekubak babarikan awak letau buliah saja. Coba pikir cuboran nuangkan. Sajak nan dari Manaruko taruh manuga persamayan kini labaniah jadi padi. Dia di siang-siang di lambuk di garo pipik saikua bahalaukan. Kinilah kuniang tengah sawah padi larunduk bilang tangkai orang lain yang kemenyabi. Ingatlah guno baya orang nak. Jangan lupa jijasel tanah ulah dek mani hayatabu.